Push-up drama. Maskara sa efektom veštačkih trepavica umnožava i iz korena podiže vaše trepavice. Možete primeniti tehniku nanošenja vrhom četkice, izvlačeći trepavicu po trepavicu, a zatim ih raščešljati celom površinom četkice. Uz pomoć Push-up drama maskare i bez odlaska u salon dobit ćete željeni dramatični izgled veštačkih trepavica. Za efekat lepezastih trepavica sa punijim volumenom koristit ćemo Lash Sensational maskaru. Ova maskara daje nežan i senzualan izgled vašim trepavicama, podižući ih i pedantno raščešljavajući. Blago zaobljena četkica obezbedit će efekat lepeze bez napora, u jednom pokretu. Nanosimo i na gornje i na donje trepavice za otvoreniji pogled. Za intenzivno crne i guste trepavice nanosimo Colossal Go Extreme Leather Black maskaru. Svojom formulom ova maskara obezbeđuje ekstremni volumen uz pomoć posebno dizajnirane četkice i specijalne formule koja uvećava svaku trepavicu ponaosob. I dok je za večernja izdanja nanosimo i na gornje i na donje trepavice, za dnevni luk predlažemo da ovu maskaru nanesete samo na gornje trepavice za šarmantni pin-up pogled.